Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita ada satu buah kasus handphone yang saya dapatkan dari seorang pengepul dengan harga 15.000, Nokia dengan tipe 216. Kita akan mencoba memperbaiki HP ini. Apakah HP ini bisa berhasil atau tidak? Tetap simak videonya sampai dengan selesai, jangan beranjak. Oke, seperti biasa kita langsung saja ke tahap eksekusi HP-nya.